15:55. Aló, muy buenas tardes. Todavía continuamos después de un largo evento anterior que era la Xbox y Starfield Direct. Ahora se nos viene ya para el cierre ya del día domingo, que es nada más ni nada menos que el PC Gaming Show, que ya estamos ya a pocos minutos ya de que empiece. Y por primera vez lo vamos a verlos con los subtítulos en español. Damos gracias al canal principal de PC Gaming que nos haya, agradecer que nos dé la facilidad para poder tener los subtítulos en español, po. Ya que lamentablemente los otros eventos solamente eran con puros subtítulos en inglés y todo lo demás. Pero ahora lo que más importa es disfrutar el show y pasarlo genial con ustedes aquí en esta transmisión. Ya estamos a 3 minutos ya de que empiece y obviamente reiterarles el enorme agradecimiento que hemos tenido toda esta semana de transmisión aquí en los eventos de la Summer Game Fest, que lo hemos pasado sumamente genial. Ha sido uno de los mejores eventos que hemos visto. Algunos han sido buenos y otros no tanto, pero por lo menos ha sido lo que tenía que hacerse. Así que en esta presentación de lo que se viene ya de la PC Gaming, nos van a presentar más de 50 títulos, más 20 de estreno. 20 de la World Premiere, eso es lo que según nos han dicho. Así que este va a ser la oportunidad de ver otros juegos más que los vamos a continuar a continuación. Así que por lo menos nos vamos a cambiar porque ya estamos ya prácticamente en la hora. Todavía estamos ahí en la previa mostrando algunos jueguitos que se están viendo. Así que igual de todos modos ha sido un privilegio, sí, haber disfrutado. No se olviden de que mañana continuamos con la Ubisoft Forward y por último la Capcom Showcase. Así que ha sido algo enormemente maratónico haber disfrutado con cada uno de ustedes en estos eventos que hemos participado. Y obviamente agradecer a ustedes por haber estado ahí en una grata compañía. Y obviamente disfrutar cada uno de estos presentaciones de algunos videojuegos. Así que ya estamos. Estamos listos. Ahí están presentando algunos trailers del juego. Así que por lo menos ahí vamos a estar sí o sí con todo. Este es Punch Club para el 20 de julio. ¿Ya? Oh yeah, Black Skylands has it all. We got open world steampunk gunslinging. Les dije, y por fin de manera exclusiva tenemos en español. Like a father figure to you. What would you do
if outlaws destroyed this entire place, including me, would you take to the skies seeking out vengeance on those dirtbags? I would be unable to cause purposeful harm to a human being. Foiled by Asimov again. But you'd at least, like, miss me, right? I am not capable of missing you, Sean. In your absence, I would simply enable automatic updates. Well, no one can say I haven't created a pretty excellent AI. Software capable of seeking out and critiquing the latest games coming. Ya, estamos listos ya para empezar. It's just a shame it lacks something more personal. I mean, imagine what a co-host this AI could be if it had access to every bit of information on the internet. But it had the likability, the human touch of, say, Frankie! Oh, stick around because it is not long until the show starts, and I would hate for you to miss out on the biggest exclusives, a truckload of first looks, and a promising new co-host. Ha! Let's start the PC Gaming Show. Ya, ahora empezamos con lo que hemos esperado para este cierre del día domingo, la PC Gaming Show 2023. Y por primera vez tenemos nuestros subtítulos en español. Todo para empezar. Así que mire, el siguiente programa está destinado para un público. Puede vivir la sensibilidad del espectador. Se recomienda discreción. Esta contestación intermitentes. Estar jugando. Hey, Frankie! Hope I'm not interrupting anything. I mean, I was just in the middle of deathmatch. Great to hear it, Frankie. Listen, I've been thinking about the PC Gaming Show 2023, and I kind of want to make a few updates. Sure, I mean, it's already packed with world exclusives, in-depth interviews with the biggest studios, crazy good giveaways. What more can we add? Well, look, I don't want to get into the, detail work, the minutia, the fine print, the ethically sinister motives behind true innovation. No, Frankie, what I've realized is that I can't do this show without you. Oh, sure. Or at least a version of you. Huh? Oh, blah, blah, blah. Listen to me yapping on when there's so much to do. I mean, we got things to plan, code to write. Oh, listen, also, I brought in some new assistants, to help really bring the show to life. And it would be so great if they could just stop by your place in little old London town, to just get the ball rolling. Does that sound good? I suppose if it's for the show. Excellent. A ver. Oh, hey, that's them. Ah, Frankie, let me say it again. You are one of a kind. Now, please give my love to Gunther and Helga. Ah, they're great guys. Very thorough. Hello, are you Sean's guys? Mr. Sean has many great ideas for the show. You are lucky to know such a man. He is a visionary. A visionary. He is a man with his eyes locked on the future, like a horse staring into the sun. A majestic horse. Read now, please. If you like the look of Game A, then check out this world exclusive of Game B. Necessary data acquired. Dear Frankie, thank you for your unwavering service to the PC Gaming Show. Your services will not be required this year as we pivot towards the future. No hard feelings, Sean, Day 9 plot, AI visionary, and all-round good guy. Son of a... Qué buena. Ya, gente. Ahora, lo verdadero, lo que se viene ahora. 20 juegos nuevos, más de 50. El programa de PC Gaming. Y completamente los subtítulos en español para que los disfruten. Oh, hello there,
everyone, and welcome to the PC Game Show. Una copia de Steve Jobs. Plot, and today, I'm not just joining you on a tour of the finest upcoming PC games. I am standing with you on the bleeding edge of innovation. I've revolutionized how this show is made. Production crew, ditched him, don't need him. It's just me, my automated systems, and this one guy I've hired on work experience. Say hi, Dakota. Hey. So what does the face of the future look like? Weirdly, pretty familiar. Why don't you introduce yourself, Frank AI? Hello, broadcast viewers. I am Frank AI, a virtual co-host based on professional gaming icon Frankie Ward, utilizing deep learning neural networks. Super duper. And what do you have lined up for us? I have analyzed the entirety of published games media and surveyed discussion forums for the most anticipated titles. I have then constructed the ideal showcase, including titles like Stormgate, Path of Exile 2, Stay, June Awakening, and finally Morris Men, Troop Lord of Destiny. Wait, are those like the jingly dancing guys from England? Are you sure that's a real game? My mistake, Sean. Morris Men is a game concept I've devised based on a holistic survey of the most popular Steam titles. Would you like me to generate another? You know, instead, let's just get things rolling with something that actually exists. First up, from 11-bit studios, we return to an icy apocalypse. A ver, este es Frostpunk 2. De parte de Ensei, chúpalo entonces. VIP Studio. ¡Ay, lo dije! Bueno, así siempre pasa. Siempre se presenta en los eventos. Do you hear it? It's restless. Ambition ¡Oiga! is meant to feed upon. It also needs time. Este es el juego Frostpunk. En un mundo tan post-apocalíptico, los sobrevivientes tienen que adaptarse a este nuevo mundo congelado. Sacrifice. But for every man who fulfills his calling, there are thousands left with nothing. It's them who knock and open the door to hell. No, pero se ve. Para el 2024, Frostpunk. Ay, qué manera. Y en este caso para Steam, Epic y GOG. Mira. Esto va a ser solamente juego exclusivo para PC, ¿eh? Teardown, ¿ya? Apuesto que esto es el juego que mostraron anterior. Es para destruir edificios. Múltiples premios. Un sandbox game, ¿ya? Introduce también el modo creativo para los nuevos jugadores. Hay otro Minecraft, pero en vez de construir, lo destruyes. Todo. Ay, está bueno eso. Sí. Eso es, un Minecraft para destruir. Teardown, modo creativo para el 15 de junio para Steam. Hey, check it out. I don't even need to write my own script for this show anymore. All right, wait. All right. Up next, we've got a pile of fresh previews for the most visceral, immersive PC releases coming our way, featuring visceral combat and immersive exploration, visceral landscapes and immersive storytelling. Fans of immersion will... Llegó Noelio. Yeah, it kind of just... Bienvenido. So, Estamos ya en vivo y en directo. until that point, let's just go ahead and dive right into our next previews. With Ya. Wallace. Aquí estamos viendo la PC Gamer
gaming show y con por primera vez viendo los subtítulos en español. Así que disfrútelo. Are they closed? What do you see? Open your eyes. Nivalis. No, pero mira, pero qué juego. Maybe you've been here before. That was just a dream. Now, it's time to come home. This is your apartment. The sounds of the nightclubs nearby are the heartbeat of the city. The street food smells drift through your windows and make your head swim. It's hard to sleep here. Your restless legs want to walk the busy streets. Let's explore. Nivalis is a city in the clouds. But you can't make a rainbow without a little rain. Like most things in life, it's best to start at the bottom and work your way up. It's not so bad down here. We can go fishing, take a boat ride, soak up the atmosphere. And don't worry too much about the serial killer on the loose. I'm sure we'll never meet him. I can even help you run your new business venture. A noodle stand. With a little work, there's no limits to how high you'll climb. Just don't look down. As your digital companion, I can help you navigate the complex relationships with my personality matrix. Business partners, friends, rivals, enemies, maybe even lovers. It's all about saying the right thing at the right time. Your choices matter, so choose carefully. There's a city you see when you close your eyes. It's called Nivalis. Welcome to Nivalis. Invitation. Para PC, en este caso para Steam y Epic. Esto, ojo, estos juegos van a estar solamente para PC. Princess, the Zetopans will be in our system any minute. But they're not here yet. Prepare defenses. Upgrading our engine capabilities. Engineering's on it. Zetopan warship in system. Don't lose hope now. Red alert! Ay, Dios mío. Esto no será como muy al estilo Macross, Robotech Jump light report. o Mobile Suit Gundam. Escápate de persiguiendo cruzando toda la galaxia. Ya. O este es un Combat division, handle those porters. ETA on jump. Jump light in 5, 4, 3, 2, 1. Not today, Voltan. Jump Light Odyssey, The Starship Adventure para Steam. Ojo, porque aquí todos estos juegos van a ser de manera más exclusiva para PC, ¿eh? Eso está bueno. En un mundo tipo de supervivencia FPS gaming, enviando a un lugar post-apocalíptico. ¿Este no será el juego Stalker? Si no mal recuerdo. No, el camino hacia Vostok. Está gratis y habilitado para Steam. Upcoming games in the next A ver. 70 minutes include Path of Exile 2, the full Ya. features trailer, Age of Sigmar, Realms of Ruin, and Citizen Sleeper 2, Starward Vector. Failure to keep watching will lead to a personal system failure. Lies of P, the Pinocchio Bloodborne-like game, is just a couple months off, and it's got me thinking. Ya. What other untapped literary veins are just waiting to be gamified? I can generate a list of game concepts, pairing underutilized classic literature and an appropriate style of gameplay. By all means, but stick to public domain. We want to keep costs down. Of course, Sean. Concept 1. Great Expectations Dirt Bike Racer. I don't really know what the market is for that. Next. Concept 2. Sense and Sensibility VR Shooter.
Sweet Jane Austen's bonnet. No. Next. Concept 3, Oliver Twist. Please, sir, may I have some more? It's artful, but a little problematic. I mean, why don't you just throw something together like a Metroidvania based on the Christmas Carol? I'm afraid you're too late, Sean, but perhaps you'd be interested in Ebenezer and the Invisible World. Are you kidding? Is she kidding? She's not kidding. No. Atención, se nos viene una World Premiere. A ver, este es el primero. Dijimos que van a haber varios World Premiere en este caso. ¿O quién más tenía que ser? Ebenezer Scrooge. Pues basado en el cuento de Charles Dickens, un cuento de Navidad. ¿Alguien se acuerda? No, imposible. Las adaptaciones de algún cuento, hay varios. Sí. Sí. Tenía que ser ese. Como muy al estilo Castlevania, ahí nos está presentando el primer juego. Y aquí se puede recorrer varios lugares acá. Comprar ítems y cambio de armas. Ah, mira. Ebenezer y el mundo invisible. Basado en la historia de Charles Dickens, de un cuento navideño. Próximamente para consolas y también para Steam. Siguiente videojuego a continuación, a ver. No, pero mira, fíjate. Ay, qué maravilla de presentación tenemos hoy día. Por lo menos el tema de combate se ve un poco más fluido, se nota. Se nota que está mucho más mejor que el del anterior. Se nota. No, pero mira. Igual me recordó los otros juegos del Mountain. Ahí está, po. Juega gratis. Este es el War Heaven. Va a estar sí o sí para finales de este año. Siguiente juego. A ver. Este podría ser el Command Conquer, ¿o no? A ver. Es como volver a jugar un juego clásico de a comienzos del 2000. Nostalgia. Ando perdido. Estamos ya con el evento de la PC Gaming Show y con los subtítulos en español. Estamos acá viendo el siguiente juego. Ya mostraron los primeros anteriores, así que estamos disfrutando algunos juegos que van a ser, en su mayoría van a ser juegos de PC y otros para consola. En algunos. No, pero mira. Dwarf. Va a estar para Steam. Mira.
dwarf looks phenomenal. Hey, Frank AI, as a ¿Mm? kind birth from like every ¿Hubo sorpresa? about video games, I'm Por lo menos aún está recién empezando. Estamos ya viendo algunos juegos. Van a ver algunos World Premiere. Por lo menos el primero era basado en la historia de Charles Dickens de Evan Scrooge, pretty moving. que vamos a ver enfrentándose hacia el otro mundo que se llama un mundo invisible. Así que va a ser sí o sí. Ese fue el primero. Well, some wisdom bears repeating, right? And while I go sort out some unrelated gremlins in Frank AI's procedural critique, let's see a game with its own gremlins to sort out, preferably with a shotgun. These creatures infernal. Vamos al siguiente juego. Lord, heal me. Free me. Mira, este es otro tipo de juego shooter. Mira, pues está jugando un teléfono. Otro tipo de juego shooter. Ay, dan ganas de jugar así. Cha. Mira, pues. Qué buena. No sé, esto es como el estilo bien shooter, pero mezclado con algo más de terror. Se nota el tiro. Aunque sí debo admitir que le hicieron mucho mejor ahí para los efectos de tipo gore y sangre. Está bueno. El sulfur. Sulfur. A ver, ¿cuál es este siguiente juego? A ver. Mira, hasta incluso se puede jugar con multijugador. Sailors Blazers. También, para construir y craftear. Ay, mira. Nice work. Keep this up and you'll be running your own shop. Maybe your own district. Welcome to Kazai Village. Who sent you? You will regret working for the outlaws. No, pero mira. De maravilla. Sales Blazer para el 29 de septiembre. De manera para Steam. A ver, otro siguiente juego. Ahora es con al estilo de anime. Mírate. Mírate esta. No, mírame esta. I freaking told her. What are you gonna do? Breaking news. A mysterious infection continues to spread across the globe. What is going on? Oh. The infected, the wall. The song was about you. Your smile. Your warmth. Is there anything we can do? We just saw a broadcaster get eaten. I have to go. Mm-hmm. No! Defeating him now might make the wall fall on top of us! But I can teach you a couple of things. Momentos románticos también. We're all going to die! Wait for me! Goodbye. I want to wake up! It's not over! Not yet!
I love you. Save You Day para este año 2023. Salva el mundo. Eternights para consolas y para PC de parte de Steam y Epic. PlayStation 5 y PlayStation 4. Mira. Exactamente. Eternights. I sometimes get a little misty-eyed myself about a simpler time. I mean, don't get me wrong. I love modernity. And sure, big tech's done some stumbling. I bet Mark Zuckerberg's probably a little lonely in the Matrix. But all I'm saying is the olden days had an appeal. Medieval times when we were plowing our own fields and treating everything with leeches, not buying 8 pictures with weird electric money. Luckily, though, video games can bring the medieval fantasy to life. To find out how, I had Frank AI activate her new reporter drone. Oh, it's designed to identify, question, and report back on the work of leading game developers. Yeah, a ver. And don't worry. Technically speaking, it's completely legal. I mean, this little guy's even got a selfie light. It's like kind of cute and like a Tiene que ser todo kawaii el weón. Ay, a ver. Meet the team behind the highly anticipated medieval must-play, PAX Day. PAX Day. A ver. Ya. En Finlandia más encima. Los finlandeses, pues, ¿qué más tenía que hacer? Lugar de inspiración y la tierra hogareña, ya todo ya nos referimos. You what I mean. Los Moomins. Todo tiene que ser en la tierra de los Moomins. ¿O era Suecia? Bueno, da lo mismo la cosa. Ya, da lo mismo la cosa. Las tierras nórdicas siempre son una fuente de inspiración, créanme. Ahora nos va a mostrar un juego de PAX Day, que es un juego de fantasía, de mundo abierto. Ya. Where it's teeming with life, mysteries, and it's for you to explore. Imagine yourself if you are living in 12th or 13th century Europe. En el siglo XII y siglo XIII. Ya. Knowledge has been lost and it's getting rediscovered. It's where magic truly exists and ghosts exist. Myths are real. And this is kind of the inspiration we take to build. It's basically going back to the roots of what fantasy means and building a fantasy world based on real-world mythologies. So we go very much into the roots. So we're using a lot of medieval literature and medieval bestiary. Aquí usaron mucha referencia tanto de los mitos y todo lo demás que se había ahí en esa cultura. The real-world magical properties. Bien interesante, ¿eh? Aquí están los restos de un antiguo castillo. I'm Sokara. I'm the Chief Product Officer at Mainframe Industries. So PAX Day, maybe the way to explain it would be, imagine you're in this amazing, beautiful world. It's huge. And ya, mira, ahí está en modo alfa. Find a plot for where you start building a home. Todavía no está listo ese juego, pero cuando ya esté, ahí van, todos tienen ganas de jugarlo. We have wanted to create something that is fairly like deep and rich and grounded in reality, but something that is actually not a direct copy of like any of the so there's multiple types of ruins, there's the dungeons, and you will be able to find snippets of the lore from the eras when these were created in the game itself. And part of the like lore and mystery is also part of in the gameplay itself, so you will be able to. Aquí por lo menos pueden recolectar y todas las cosas. Mira, hasta los hongos también. ¡Honguito! And the area of the game that you will be able to play when the game launches is we're calling it Gallia, and it's very similar. Se va a llamar Galia, a una parte de la zona sur de Francia, ya. With the influences from the Nordics. Con mucha influencia nórdica. So what we're building is we're calling it the social sandbox. We're putting the least amount of barriers to entry on how you can actually interact with other players. Where most MMOs actually put a lot of blocks. Este es un juego de MMO. Fundamentally different. Ah, ya. So from the first minute when you start playing the game, you will be able to do everything you imagine with the other players. So you can trade, other people can actually help you. You can literally go onto a like dungeon raid from the very beginning of like you're starting the journey in the game. Should you find people who actually help you to do that? What we want to create an environment that actually está muy bueno. Muy bueno lo que se ve ahí en la construcción del modo alfa, pero cuando ya esté la beta, ahí van a ver muchos recambios ahí. Está súper interesante, sí, muy bueno. The call that you're helping to produce actually is valuable for the guild. Some people will absolutely prefer to just go to the ya, el modo de combate y el otro todavía está. But these players will still depend on each other
where there's valuables to bring from the dungeon, there's valuables to bring from the forest, and even the PvP players, they will be able to produce items that are only available through the PvP, but they will depend on the other players as well. The lore of PAX Day is very much inspired by real-world folklore, and igual para la mayoría de los videojuegos buscan el tema del folclore. in PAX Day this stuff is actually Así que por lo menos PAX Day va a estar sí o sí de manera en la lista de deseos de Steam. No, pero actually start out as true stories. bellísimo, muy bueno el juego. Fairy tales Está muy bueno. Fiction, and that's the distinction between the two. Folklore often, handles about ghosts or spirits or No, se ve sumamente interesante. Se nota el tiro. Mírenlo en los detalles, miren el realismo que se ve. is real. Se ve muy bueno. Are real, and this is not disputed as any fantasy. And this is what we want to reflect. So when you're walking in the forest during night, you will find these things. You will find ghosts. You will find the spirits of of the past. And the deeper you go, the more mysterious and strange it becomes. Así que, gente, ese es la pequeña muestra de lo que será el siguiente juego, PAX Day. If I've caused any existential anxiety with my presence, it might help to try reframing those stresses in a positive light. Think of me, perhaps, as a blue shell from your favorite kart racer. I might be wielded to ruthlessly destroy hard-earned positions, but we can still have fun. Maybe there's a lizard driving a little car. Isn't that nice? Let's celebrate the same spirit of kart racing treachery as our next preview brings a ver. to PC. Here's Stampede Racing Royale. Ya. Siguiente. World Premiere. A ver. Otro Mario Kart. Stampede Racing Royale. Ya. Juega con los Players Royal, ya. En una de las varias competencias. Mira. La dura competencia cuando te enfrentas con el más invicto de todos, el Mario Kart y el Crash Team Racing. Únete. Mira, ahí están haciendo unas pruebas. A ver si también. Lo más probable es que también se pueda jugar con multijugador. Stampede Racing Royale. Para PC. Mars Horizon. A ver. ¿Qué es este juego? Una copia de la versión de Kerbal Space. Players will see familiar rocket launches and a host of historical missions, past, present, and future. The design team have consulted with many space industry professionals. No, pero mira. Play reflects how it feels to be on the front line of exciting interplanetary discoveries. Go to MarsHorizon2.com to sign up to our mailing list to be the first to play the game. We have Mira. on the horizon. Frank, I cannot tell you how excited I am to see Path of Exile 2 in action. Being something of a Path of Exile veteran myself. That's debatable, Sean. What? Your Path of Exile playtime falls well below the community average. But the time isn't what matters in that game. I'm also analysing your chosen character builds in recent leagues and... No, my build wasn't meant to be a fun They're producing build. some troubling DPS simulations. Fascinating, Frankie, but let's not keep the good people waiting. Let's roll the tape for Path of Exile. Path of Exile 2. ¿Ya? La otra competencia también de Diablo. Diablo 4 que ya salió. A ver, qué tan bueno puede tratar de vencer a un invicto. En este caso que es el juego Diablo 4. Y toda la saga de Diablo. The stench. It's getting worse. ¡Ay, Dios mío! Ahí está la pequeña muestra.
Path of Exiles 2. Mira. Así que va a estar para el 28 de julio. Vamos a tener que esperar en un mes más. A ver, The Teeny View. A ver. ¿Cuál es este juego? ¿No, este no es el Ark? Ah, Ferocious. ¿Ya? I began working on Ferocious a few years ago, with the idea of creating a first-person shooter in timeless Lost World type of setting, combining over-the-top action with exploration and a sense of wonder. We were always inspired by mysterious places frozen in time, that you may have seen in movies like King Kong and Jurassic Park. We aim to marry the setting and its unique gameplay opportunities with classic first-person shooter mechanics, similar to early installments of franchises like Far Cry and Crysis. Ya, así que igual. Está bueno. Features, such as custom water effects and realistic vegetation. Chucha. Use a mix of photo-scanned and handcrafted assets to create a world both scary and beautiful. However, there are some things waiting for you in the jungle that we couldn't find any real-world reference. Me recordó mucho el del Ark. El Ark. Pero mira, está bueno eso. Es casi como este. Así que va a estar para Steam Ferocious. Muy bueno. A ver, siguiente videojuego. Todavía están en modo alfa, todavía no ha llegado la beta. An epic shared world puzzle adventure game set in a world of fantasy, ancient wonders, and natural beauty. Brimming with mysterious puzzles, secrets, and sublime landscapes for you and other players to discover, alone or together, all at your own pace. Está bueno eso. As a seeker, you'll set off on a journey of knowledge. Explore every corner of this rich landscape and solve every puzzle you find. Savor the achievement of every solution as the world around you unlocks, revealing new challenges to face, new areas to explore, and fantastic rewards to collect. In Islands of Insight, a beautiful realm of tranquility and adventure. Todos streameando la misma cosa, qué lata. Mira quién llegó, pues Toby. Pero que si estamos toda la semana streameando todos los eventos. Mañana nos toca el Ubisoft Forward y el Capcom Showcase. Always in sight. Pero si a todos los te voy a internar de verte a ti en la micro. Oh, ya, por favor, Toby, ya no se enoje, po. Islas of Insight para Steam. ¿Algo nuevo? ¿Algo novedoso? Tranquilo. Dijeron que hay 20 juegos de estreno. Por lo menos lo que mostraron la otra anterior de la Xbox. Pucha, quedamos con toda la boca abierta, po. Lo cuático es que salió el del Flying Simulator, y ahora le van a agregar con el contenido para la película de Doom. No, pero pucha, me imagino cuánto se va a gastar. You'll explore two parallel worlds: the land of the living, where demonic knights and hulking monsters are trying to murder you, and the spooky umbral plane, where the ghosts of those creatures are trying to super murder you. Ya. The Lord of the Fallen también va a estar para Steam, ¿ya? Fácilmente para manquear y toda la cosa. Es que para mí la primera sorpresa cuando dieron la World Premiere que van a sacar un juego adaptado de las obras de Charles Dickens. De un cuento de Navidad. ¿Ya? Puro juego de castillo. Sí, hasta el otro, el evento de la World Summit y todavía está ahí una versión rara de Spyro el dragón.
Pero esto es más diferente. But wait, there's more. We have state-of-the-art production facilities, an R&D center, B2C processing, and an efficient waste recycling system. Our underlings, employees, can fully express themselves thanks to our committed HR management and peaceful social dialogue, and can enjoy the use of clean, safe premises. Hey, don't film that, or you'll be the one cut into shreds on the editing floor. As a steward, your main task will be to make the dungeon functional. Pero por favor, Di Toby, salúdelo. Mira quién está aquí, el Noelio. Pucha. Di Toby, ¿qué le pasó? ¿Por qué anda tan frustrado, oiga? Me with treasures and relics. Thanks to your boundless devotion, I, Zangdar, will become the greatest warlock of the lands of Fang. Looking for a job that gives meaning to your life and makes the world a better place? Then buzz off. But if you're organized, servile, sneaky, and enjoy a positive work atmosphere, come to Dungeon Master, ya, va a estar para este mes de verano allá, nosotros para invierno. Ya, siguiente World Premiere, a ver. Pablo, あなたのことはしっかりと見てるわよ、探偵さん。何せあなたにはこの世界を変えてしまうような特別な力があるのだから、私に協力しなさい。あなたの才は貴重よ。短い人生だもの、使わない手はないでしょう。時は刻一刻と過ぎていくわ。Mariachi Legends. 賢明な決断を期待してるわよ。Lady Dead. Oh. La sombra. ¿La sombra? ¿Quién es la sombra? ¿No se supone que es el zorro? Oh, tiene que ser todo con la cultura mexicana. Y mucho gore. The Mariachi Legends. Ahora está en desarrollo de Halberd Studio. Y de manera en la lista de deseos para Steam. ¡Ay, ay, ay! Are you alright, Sean? Our programming included a gunfight/dance sequence to promote Mariachi Legends, but your heavy breathing is indicative of exhaustion, panic, or that you are currently entering childbirth. No. Don't worry about anything. Systems are a go. Our schedule is just packed with so many games. I understand, Sean. I'll provide assistance. Notification. Day 9 has been updated to day 10. What? You just can't replace me? Like, roll the system update back. I don't want whatever this is. I'm sorry, Sean, but support has been discontinued for older versions. What? What's up, Day 9? I'm Day 10, the latest software version of popular gaming host Day 9. The consequences of my actions. Hello, I am Frank AI. What's up, Frank AI? I'm Day 10. So, the latest software version. I suspect they're going to be at this for a while, so let's just go ahead and fire up a trailer for a strategy game. Age of Sigmar. Warhammer. A ver. Do some strategizing of my own. The Age of Sigmar, ¿ya? Unplugging things. I'll just tell you when to stop. Just pull it. Hello, I am Frank AI. Noelius. ¡Ay, Dios mío! ¡Esto es Warhammer! ¡Warhammer! Hola, Di Toby. Todo tiene que ser Warhammer. ¡Un StarCraft! ¡Esto es un Warcraft del espacio! ¡Ay, Dios mío! Mira, pu. ¡For the Emperor! El Warhammer, pues sí, pues, Noelio, el Warhammer. ¿Y cómo ha estado, pues, Di Toby? Por favor. No me hagas de Henry Cavill, pues, weón. Ya, ahí está, ya. ¿Lo ve que se está poniéndose ya? ¿Ah? Dios mío, ya. No, pero mira.
The Warhammer, The Age of Sigmar, Realms of Ruin. Está abierto la beta del 7 al 10 de julio para PlayStation 5, Steam y Xbox Series y Epic Games. Ok, se nos viene otro World Premiere. A ver, sorpréndame. Wake up, sleeper. No, get out! They haven't finished it! Oh, sleeper's finished, aren't you? We had a deal, sleeper. And yet, here you are, risking it all to try and break our contract, to end your dependence. Just wanted to use them, you piece of shit! Nothing wrong with being a tool in a time of crisis. There's a war on, and while it rages, well, yeah, there's opportunity. I thought you were an opportunity sleeper, desperate, on the run, a hard worker with certain needs. I met your needs. I gave you a crew, lent you a ship, even hooked you up with a contract or two. And yes, I took my share, but that only seems fair. I invested in you. But then, you went and did this. And now, you don't need this. And I don't need you anymore either. Sleeper, go! Now! To the ship! Y se va el androide. ¡Ay, no! ¡Ay, no! Citizen Sleeper 2 Star Wars Vector. This is just the beginning. En la lista de deseos ahora. I have found no official case of death by FOMO anywhere on the internet. However, I would not suggest risking being the first case. Failure to watch the next section of this show would result in you missing amazing new content from Dread Pilots, Miasma Chronicles, Pathfinder Gallows Bar Survivors, and Parcel Core. But first, here's Critico. Ya. Otra World Premiere. Ya. Ya. Ahí está haciendo un primer barquito. Mira, po. Ahora tengo mi barquito, pero en forma de tina. A ver. Mira, todo tiene que ser un mundo todo lleno de... Mira. Pero si esto no es casi como Animal Crossing. O casi. No es como lo que mostraron la otra vez del Monkey Island. Ahora mira, po. ¡Puros furros! Este es Critico. Va a estar para Steam, PlayStation y también para Nintendo Switch. A ver. Sí. No, para Xbox. Pucha, no hay para Nintendo Switch. Ay, Dios mío. A ver. Meh.
Ay, Dios mío. If there was an award for being unbearably cute while also being unbearably fun, there is no question it would be down to the wire between Critter Cove and yours truly. I mean, it's a strong matchup, but please, clear winner. After 3,411 simulated contests, I predict Critter Cove's probability of victory at over 99%. But now is when you start fact-checking now? Well, while AI might not have mastered the subtle art of ego boosting, it's already powering new ways to play. By teaming up human storytelling with assistants, este es Hidden Door. a generative spin. Ya, un juego de rol. It is so tantalizingly delicious. I had no choice but to send RD's Y por lo menos que ha salido Harvest Moon en este 9.3. Pero le cambiaron el nombre, pu. Le cambiaron el nombre, pu. No es lo mismo, pu. Le cambiaron. Brooklyn, Nueva York. ¿Ya? Hilary Manson, cofundadora de Hidden Door. ¿Ya? ¿Qué es Hidden Door? Hidden Door is a role-playing game where you and your friends come together. You can play in any world you choose. You create your characters, and then together you decide what kind of story you're gonna have. So the idea. Pero le cambiaron el nombre, le pusieron en vez de Harvest Moon le pusieron el Season o no sé cuánto. Story adventure in the Es el mismo Harvest Moon, pero le cambiaron el nombre. Y yo dije, ¿qué pasó? Entonces, claro. With a generative AI narrator. ¿Y cómo funciona? The way it works is that you come in, you choose the world you want to play in. Right now we have the Wizard of Oz, many more exciting worlds to come. You create your character, you decide the kind of adventure you're gonna have by playing out of your deck of story cards. And then the system creates a unique story adventure for you. And then you can do anything you want. It takes a lot of the joys of playing a tabletop role-playing game and brings them into a digital format. And as you play, you see a graphic novel come together dynamically based on what you choose to do. Es que eso a mí me dolió porque al quitar el nombre de Harvest Moon le cambiaron otro nombre. Sigue siendo el mismo pero con otro nombre. Eso fue brígido. Y después cuando salieron los otros siguientes juegos, la misma temática, le cambiaron el nombre. Nada más. And then along with our AI narrator who plays the role of, say, the game master, you can go on any adventure you want and you can do anything. And the system and the story will continue based on your choices. ¿Y qué historias podemos jugar? We are working with authors and folks who make some exciting TV shows and other media to bring those worlds into the platform. And the system supports anything fictional. So it does do science fiction, it does do fantasy, it does, period romance, which you can think of as more relationship-based gameplay, in addition to sort of your standard action-based gameplay or sort of dungeon crawl-based storytelling. Puedo elegir las versiones, como por ejemplo una al estilo de Star Wars. In the world, if you were playing one on Hidden Door, because of our AI narrator and the story engine, the choices you make matter. So when you decide that you want to become, say, the governor of Tatooine, you can do that. And the world changes around you and your character. You are able to meaningfully alter the plot of the entire world in a way that was never pre-written or pre-scripted. There's no limit to the number of characters you might encounter, the locations, or the stories you can tell in Hidden Door. ¿Dónde podré jugar? ¿Disponible en invierno? Ya. You can access the web, so you can play on desktop, you can play on your mobile device, you can play on a tablet. Bien interesante. Y eso ha sido el reportaje desde Brooklyn. Ahora vamos por el siguiente, a ver. Una nueva red social de espera. Tú escoges tu propio mundo. Ya. Por ejemplo, jugar al Mago de Oz. Tu personaje y el de tus amigos. Intenta... Ajá, ya. Tus nuevos objetivos. Ya. Ya, y el resto lo tiene que escribir.
Está bueno, pues. No es malo la presentación, sí. Pero igual el juego es como más para jugarlo entre grupos, así, pues. Y ahí tú puedes elegir las varias cosas que tú podías hacer, ¿veis? The Hidden Door. Próximamente invierno y nosotros primavera y verano. It looks like Hidden Door is cooking up one hell of a winning combination. Am I right, Frank AI? It certainly seems so, Sean. Speaking of winning, you too can achieve victory with the PC Gaming Show Battle Pass. Earn free bonuses as you level up your viewer rank or upgrade to a gold tier pass for only $9.99. What are you doing? I'm incorporating lucrative live service techniques to maximize the show's profitability. How would a battle pass for a stream even work? With a gold tier pass, viewers can earn exclusive rewards, like viewing the show's trailers 1.5 seconds early and boosters for viewer rank experience. Look, I admire the initiative, but I think for now... Ahora la computadora se ha tomado el control. Sadly, major production decisions are only accessible for those who've reached viewer rank 80. You can, however, unlock immediate access with 1,800 Sean points, purchasable for $9.99. You made show production a battle pass reward? Is anyone close to unlocking that? Killzor 69 Blazed has just achieved viewer rank 58. Oh God. Okay. Dakota, find my wallet. y es una parodia de los Aya. Sí. Don't starve devs at Clay Entertainment. Ya, a ver. First look at Dread Pilots. Dread Pilots, ya. Siguiente World Premiere, a ver. Mira. ¿Cuál es otro siguiente juego? A ver. Aquí, como siempre, el juego es explorar. Esto me recuerda a un juego de que salió en la Sega Genesis. No sé si no me acuerdo cuál era. Era que era explorar debajo de las profundidades. Me salen muchas de estas referencias a algunos juegos originales de la generación anterior. No recuerdo cuál era el nombre del juego. Y obviamente tenías que recolectar y a la vez enfrentarte a personas o criaturas en este caso, si no me recuerdo. ¿Veis? También, teletransportarse. Ya. Red Pilots. Próximamente para el próximo año 2024 está de manera para Steam. Ya. You don't know what's making the miasma angry, and it's spreading across America, twisting this once great nation into a lethal wasteland. We gotta help these people. ¿No es como el del juego Alien Sword? ¿Algo así? In the future, you will break through the wall and find me. And if you do, maybe I will tell you my secret. Miasma. No, miasma. Ah, ya.
Don't starve yourself with excitement for Dread pilots, or you might leave a miasma worthy of a chronicle. Hey, that's pretty good. That's good stuff. Thank you, Text Generation. Coming up, secret facility, bioweapons development, zombie experimentation. It's all under the corporate umbrella in this management sim. And you are the evil CEO. I mean, I can't blame you for diversifying. That's just good business sense. Let's take a look at Undead Inc. Ya, Undead Inc. Ya, esta es la siguiente World Premiere. Ya. And now, it's with great pleasure I introduce one of Enswell Medical's biggest success stories. Ay, hace un frío acá. Ya les dije que para el verano va a ser una especie de iglú. Va a haber un iglú bien brígido acá. Voy a tener que estar bien abrigado para que se me pase el frío. My apologies. There has been a development that requires my immediate attention. Director Coleman, sir, we're hearing... Whatever your concerns may be, I'm handling it. Now, tend to your patients. Y aquí igual está helado, sí. Structural integrity and power all hanging in there, sir. Pero igual es una lata ver que se haya cancelado el evento de la E3. Dejaron que se muriera. Es un golpe terrible porque al final nos mostraban los estrenos y todo de manera digital. No sé cuál es la manía de andar acabando con un evento grande y con otro. Director Coleman, hey, man, sir. Are you okay? I got a little bitten, but I'm hanging in there, Director. I'm all good. They have a cure upstairs, eh? Sure. Head back up. There is a shot with your name on it. Thanks, man. I mean, I was worried for a second there that Do you... Chuta. ¿Por qué Geoff quiere plata? No tengo ni la menor idea. Get the marketing team and those rookies back on the line in 10. Oh, and an espresso. Yes, sir. Thank you. And Janine, can I get something from my head? Of course, Director. Name brand only. Not our stuff. Quality control issues. Undead Incorporated. Ya. Próximamente para Steam. The Team 17. A ver, otra World Premiere. A ver qué tenemos. Ay, Dios mío, otro juego más. No, pero mira, fíjate. Oh, y hablando de esto, espérense, chiquillo. A ver, vamos a cachar esto. Y ahí después... Que me están avisando. Espérense un poquito. Oye, pero mira, estos son puros juegos sacados como si fuera jugando al estilo de Castlevania. Igual que jugué el otro juego anterior. Ese sí que era más difícil. No, pero mira, fíjate. Altered Alma, Space Opera Metroidvania para Steam. Mira. Okay, hey, look. I've been looking through Frank AI's data log. Permiso. No me tardo. Confidential. Game trailer 44. Codename Omicron Delta November. Underscore final, parenthesis, final and parenthesis 2.0 underscore revised.mp4. Now, it's important not to lose the trust of your AI assistant. So let's just watch it really quick.
because I want to understand it someday. Or at least find as many answers as possible. Yeah. Y justo te fuiste y estaban poniendo canciones con copyright. Ya no importa. Igual igual lo eliminó. Así que tranquilo. Astrogator, we shouldn't behave here as if we were at home. Y no es troleo. No lo sé. Lo caché al tiro. So, there was life here before. Everything that happened here overwhelms me. Si siempre pasa estas cosas. Eso es lo penca de los eventos así. Te vienen al tiro con el tema de la música. Ah, imposible. What is there to understand? We have to destroy it. Ya. Even if it means destroying everything. De invisible. De Invencible. Agregado. También va a estar para Steam, Epic, GOT. Y también para consola. PlayStation 5 y Xbox Series. Oh, mira. Ditobi, el Roller Coaster Tycoon. Hasta la IA te trolea también. Nos trolean esta computadora. Esta Febbot. Because basically, carnies are OP. Luckily for you, our prizes are so much easier to win. Let's take a look at Park Beyond. Park Beyond, ¿ya? Do you perceive the invisible thread that connects us to each other? The emotions that unite us without us even realizing it? The desire to move forward, to surpass our limitations. Pero mira, es casi como un Theme Park o Roller Coaster Tycoon. All these feelings make us visionaries. Mira. Are architects who are dedicated to making their childhood dreams a reality, empowered to achieve the impossible. Mira, pu. Pa' puros parques de diversiones, pu. Beautiful memories. Free spirits in search of adventure and new challenges. Indelible moments of amazement and laughter with those we love. Become a Visioneer. Go beyond. Park Beyond para el 16 de junio para consolas y para PC. Ditobi, ármate el PC Gamer y juégate este juego. Y juégate los otros Roller Coaster Tycoon. Te quiero ver. Así que está abierto la beta para Steam. ¿Ya? I have no need for material possessions. But, good news! PC Gaming Show viewers can take advantage of the following promotional content by following the instructions on the screen. If this product and or service stimulates your orbital cortex, follow the instructions on the screen. Ya, otra siguiente, World Premiere, ¿ya? Haizo, ¿ya? Evil stirs in the depths of Gallowsmire. 3 heroes step forth to contain the... No, es que Noelle, la otra es... también había sufrido, pero adivina, ¿dónde me bloquearon? Me lo bloquearon, lo tienen bloqueado Rusia. Lo tienen bloqueado los rusos. No, los rusos no pueden ver. Ni siquiera ni los rusos no pueden ver, pero hay otros que no afectan en nada. A menos de que si es un fragmento de película, ahí sí, po. Lo mismo que lo que pasó con Twisted Metal, pues igual lo hicieron, pues. Así que lamentablemente la gente rusa no podrá verlo. ¿En serio? ¿En Rusia? Sí. El Pathfinder del Wall Speed Survivors. Ya. Va a estar sí o sí para este año para Steam. Ya. Otro más. World Premiere.
Vamos, World Premiere. Sí. Introducing Diesel Legacy. Mañana para Ubisoft. Ahí tienes que estar atento porque estos son capaces de todos. Sí. No, ha sido horrible. 2 versus 2 action. Jugador contra jugador, 2 jugadores. Down, but not out. Goose Parry. Local and online mode. También jugar para multiplayer. Real match. Worldwide rollback netplay. Ya. No, pero lo que no importa. No, pero está súper bueno. No, mira, lo cuático es que Ubisoft le van a conectar tanto de puro copyright. ¿Cuál era? Este es Diesel. Diesel Legacy para consolas y para Nintendo Switch y Steam. Está bueno eso. No, por favor. Nada de música de tipo Gringolandia, por favor. Because you gave your credit card details to the AI assistant, and now someone has to deliver the 57 parcels you ordered before you noticed. In short, yes. But if this next exclusive is anything to go by, we'll all be saluting the delivery worker. Ya, por favor. No sea así. Por favor. Parcel Score, por favor. Ya, vamos a ver este siguiente Premiere. Ya. Por favor, mira. Esto es pura bicicleta. Hello, Inquisitive Viewer. My name is Will Barr, and that was an example of a micro teaser. You see, when you're shilling on behalf of an obscure video game developer like Billy Goat Entertainment, you have a finite amount of time to explain why discerning intellectual players, such as yourself, should be... Mira, ¿quién llegó? El Kiritsu. Hey, hey, hey. Está por aquí la señora. Of one of our many colorful bicycle messengers. Embrace the gig economy and forget the security, stable salary and basic work. Hoy recuerdo cuando intentaron hacer una presentación al estilo de Volver Digital y le salió mal. Sí. Fue horrible. Fue horrible, le salió mal. Kind of like a career in video game. No, pero igual todo pasa. Pues ¿cómo está pues Kiritsu? So, yeah, really just ya estamos, ya llevamos más o menos 1 hora 22 minutos aquí viendo la presentación después del evento anterior de la Xbox Showcase y Starfield Direct. No, fue una bellísima presentación, fue casi como cumpliéndose las 2 horas, imagínense, 2 horas. Así que por lo menos. Bicycle courier, to deliver this foot-long grilled chicken, cheese and chorizo melt and save the world. Parcel Corps. Así que no se olviden, gente, que estamos transmitiendo la PC Gaming Show. Y por primera vez estamos viendo con subtítulos al español. Así que disfrútenlo. Crazy Taxi, pero con Rappi. Está bueno. Ay, a ver, veamos otro jueguito más. Pero si es otro más de pura granja. Ay, Dios mío. El arte de la solidaridad. Nuevos recursos y nuevas construcciones. Armería. Otro combate más. Welcome to Fabledom. Fabledom. Oh, no, esta es la Game Pass. Párenla, es otro Harvest Moon y otro juego de Facebook. Sí. Mírenlo, ahí lo mostraba lo anterior. Ahí van a estar todos los juegos en la Game Pass para los que tengan, incluyendo también está el de Starfield y otros juegos que se estrenaron. Así que aprovechen para los que tengan Xbox. Yo no lo tengo. Oh, don't mind Sean. He's just entering our PC Game Pass giveaway.
We've got a bunch of 1-month subscriptions for new members to try the service. To get a chance of procuring one, visit the URL on screen now. ¡No! ¡Mira! Pero el Game Pass parece, sí. No me digáis que es Mega Man. ¿Esto es una otra versión de Mega Man? ¿Me estáis leseando? Tiene otro nombre. ¿Por qué los de Capcom no se dieron cuenta que esto es otra versión? Ay, Dios mío. Pero mírenlo, es casi Mega Man. Mega Mana. De manera full cooperativa y online. ¿Por qué no lo hacen en Mega Man? Por favor. Por favor. Mega Mode, ¿ya? Woman Man. También tiene modo nivel de editor. $30X doble X, 30 doble X. ¿Me estáis leseando? ¿Ese es el nombre? ¿No se supone que es Mega Woman? Me están leseando los nombres. Ay, bueno, ya. PC Gaming Show once again. Excellent work, Sean and Co. Hey, I'm touched and a little wealthier. Keep them coming. See Blaze Paladins writes, did Sean actually fire his team? Dick move, bro. Look, you have to understand that this show needs Mega Man de noche. long-term sustainability. Fired by Sean23 writes, A ver. I have sworn the blood oath. My vengeance will not be denied. Okay, it looks like that's it. Our shoutouts feature is broken. I'm so sorry. That's going to be all for shoutouts. I haven't logged any errors, Sean. Well, I'm seeing red flags across the board, and it's a real tragedy. Just can't be helped. Just like I can't help wanting to see more previews. And with that, Ya. Creepy Jar's new sci-fi survival Chimera. game, Chimera. Ah, ya. Vamos al siguiente juego. Debe ser Chimera. Ya. Hoy, The Creepy Jar. Ya. Y yo esperaba que fuera, pero no. Ahí se viene lo bueno. A ver. Y se vuelve a replantar toda la cosa. Chimera. O Quimera. Creo que es Quimera. Mira tú. Sí o sí va a estar para Steam. Esto va a ser todos juegos para PC. Así que, como les dije, van a haber algunos que van a ser de manera exclusiva, todos para juegos de PC, en todas las plataformas, tanto como Epic, GOG y Steam. Y en algunos van a ser para consola. Así que... Gracias, Kinitsu. Ya, se me acabó, no tengo más. Ya, no tengo más, se me acabó. Oh, ¿será un Monkey Island? ¿Será un Monkey Island? No, no creo. A ver.
us as prey. Ignatia is their leader. You do well. No, este es más diferente, ¿eh? The treasure she pursues across the ocean blue. She'll conquer the brine for her. Te hacía falta, gracias, gracias Kinitsu. Oye, es un Peter Pan, pero sin Peter Pan y Hook. No. Este Shadow Gambit va a estar para el 17 de agosto de este año. Para Steam, PlayStation 5 y Xbox Series. Y también para Epic. ¡Otro más! ¡Otra World Premiere! A ver. Dios mío. Vamos a estar cumpliendo casi 1 hora y 30 minutos. Exo One, ¿ya? Este es el juego de realístico exoplaneta, ¿ya? Esto es más de exploración. Se nota el tiro. ¿Ya? Exo Rally Championship. Próximo en la lista de deseo en Steam. Ya. Might be racing its way across the stars, but it's already raced its way into my heart. Anyways, if you're not aware, I've got something of a history with the real-time strategy genre. And funnily enough, at labs like DeepMind, those same RTS games just so happen to be a valuable testing ground for world-leading AI research. Curious. Can it be just a coincidence, then, that I'd end up the kind of man to name himself an AI visionary? I mean, probably. But what's no coincidence? Former Warcraft and StarCraft. Oh, yeah? Frost Giant Studios. It's Stormgate. And today, we don't Stormgate. Get Yeah? exclusive first look at some Stormgate gameplay, but we're also joined by Frost Giant's president and game director, Tim Campbell, here to tell us exactly how Stormgate will delight all minds, artificial or otherwise. Thanks so much for joining us, Tim. Thanks, it's great to be here. Now, I've been following Stormgate for years, but for those of us who haven't, what is Stormgate? Stormgate is our modern take on the classic real-time strategy game formula. It's what we think of as a spiritual successor to franchises Como like sucesores espirituales de Warcraft, StarCraft y Command Conquer. ¿Ya? the type of game where you O sea, todo mezclado en uno de estos. This classic RTS formula includes harvesting resources, building sprawling bases, commanding huge armies on the battlefield. What is it about Stormgate that's new? We believe that the RTS genre is something that should be enjoyed by players of all skill levels. And so we've put a lot of effort into making sure that Stormgate feels good whether you're a pro with high technical skill and you love competitive play, or whether it's something that you just want to be able to relax with and experience a story. Now, Tim, I understand that you brought, for all of us, but in particular for me, a present to show today. What are you going to show, Tim? We are going to show gameplay from the pre-alpha of Stormgate. Yeah. Now, O sea, están en pre-alpha todavía. Todavía no está listo el juego de desarrollo, pero sí o sí va a estar current state of the listo. game today. Let's take a look. Oh, Tim, I'm so excited. And Mira, right away, this looks todavía no está listo el juego, pero miren. This is the classic. Pero mira, es casi como si fuera del StarCraft. ¿Se dan cuenta o no? To harvest resources, they're starting to construct. ¿Se dan cuenta? Es casi un StarCraft. Them from the ground up. And you can see them now starting to train troops so they can have an army that goes out in the field to fight. ¿Pero te dais cuenta o no? right here. We see in the corner coming up. This looks like a scout unit. Yeah, that is literally a cybernetic dog with laser eyes. It is called the Scout. Okay, it's designed for early game. It's a unique unit to the human faction. Right. And you can see him now running through the base trying to see what information he can find out about his enemy. Yeah, I mean, scouting and information is such an important part of RTS games. It really is, and this is something that we've embraced early game. The Scout unit has been designed so it can actually sense units beyond its sight radius. So it's awesome. especially useful early on. So we're heading into what looks like the first engagement of this game. What are we seeing? Well, what we're seeing right here is the Red Scout getting surprised by a group of blue troops coming through the Light Force, which is a new train type and a twist on the tactical battlefield here. And how do these light forests work?
The Light Forest lets smaller units move through them. They have concealment. It's allowed blue to raid red's base, in which case red is barely getting a turret built with their speed building from their workers. Another human faction advantage. Pero mira, ¿te fijáis cómo es casi el estilo de un StarCraft mezclado con Warcraft? Looks like they are countering the heck out of these blue infantry, but can these red mechs fit through the forest? No, they're too big to go through. They're heavy units. They're designed to use their chain guns to go through groups of enemies, but they can't fit through the Light Forest, which blue knew and used to his advantage. Okay, so we're in mid-game. This is normally where you make some big tech decisions. What's red up to? You're seeing red commit to a tech path that gives them big battlefield mechs and air units like this evac. And it looks like they're just dropping right on top of blue, who is killing a chicken? What's the chicken there, Tim? Yeah, that's a giant chicken with a Viking helmet on it. Use your imagination. Stormgate's in pre-alpha. No me digas que vamos a tener que liquidar apoyo a puras gallinas. ¿Qué clase de juego es este? ¿Qué sentido tiene? ¿Cómo puedes mezclar un Warcraft con StarCraft en un juego llamado The Stormgate? Stormgate, that we maintain a high skill ceiling so that players can express themselves on the battlefield by maneuvering and how they interact with the battlefield. And here we have the final fight of the game, and it looks like blue is coming up against those mechs. Red is trapped on the other side of the trees. Oh, wait, they can blast through them now? And blue's dodging these enormous shots, and we can also see blue swarming in from both sides. This is not looking good for red. No, it's pretty grim. Red is on the ropes right here, and they've been outmaneuvered. They're caught in the corner here between two different forces coming in with a mobile pincer. Ay, por favor. There's the GGs. The most classic ending to an RTS game, GG. Get Tastosis on that stat. Outside of 1v1, what's coming up for Stormgate? What you've seen today is just the tip of the iceberg. We have so much more in store. We're going to be revealing a bunch of stuff about Stormgate the rest of this year. We're introducing new modes. We have a 3-player versus AI cooperative mode. We have team-based. Va a haber un modo competitivo y modo cooperativo. La trama y campaña. ¿Ya? New factions beyond the humans that you just saw today. But Tim, what if I want to play the game right now? If you want to play the game as soon as possible, you wish list Stormgate on Steam and you go to playstormgate.com to sign up for the beta. We're starting closed testing in July. Once again, go to Steam and wishlist Stormgate. Tim, thank you so much again for joining us, not just to talk about the 1v1 footage you shared, but the future content plans of Stormgate. It makes the RTS player's dreams come true. Which might not be your dreams. I mean, your dreams might be filled with gloriously grimy Deus Ex-inspired sci-fi fisticuffs with a fiendishly Star Wars vibe to it. If so, get a load of this latest trailer for Fortune's Run. Fortune Run, ¿ya? En un lugar de sistemas de Sabran. No, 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 no. Esta es otra música con copyright, perdón. Pero mira, esto es casi como si estuvierais jugando un juego de Play 1. ¿Pero te dais cuenta o no? ¿Pero cachai o no? Por favor. De Team Fortune. Pero mira. Oh, pero mira qué juego. Mira qué buena. Como si estuvierais jugando un juego de los 90 por ahí. La mitad de los 90. O a finales de los 90. Pero mira, bo. Ay, mira. Hasta ahí va a estar para el 1 de septiembre. Buena. Fortune para Steam. Men, you are about to embark upon the great crusade towards which we have striven. A ver, siguiente juego. The eyes of the world are upon you. The hopes and prayers of liberty-loving people everywhere march with you. I have full confidence in your courage, devotion to duty, and skill in battle. We will accept nothing less than full victory. Good luck, and let us all beseech the blessing. Volví, manen. Hasta no sé cuándo.
Vamos, todavía recién, todavía estamos viendo algunos juegos de Toby. Tranquilo. ¿Un Call of Duty o un Battlefield? No, Battlefield ya fue hace ya mucho ya. Anuncios, tranquilo. Pucha di Toby. Si quiere, no quiere ver tantos anuncios, ahí tiene que suscribirse. O alguna persona que alguien le done. Regálele una suscripción al pobre di Toby. No puede soportar tanta publicidad. Siempre, infaltable. Siempre juegos de la Segunda Guerra Mundial. Oh, el enfrentamiento. Hell Let's Loose. Próximamente para el 18 de julio. Para Steam, PlayStation 5 y Xbox Series, ¿eh? Ya, otro jueguito más. Esto parece que lo habían mostrado en el evento anterior. ¡Ay, pero qué manera! Atomic Picnic. No puede ser. ¿Por qué siempre pasan estas cosas? Jolly Brother, The Game of the Galaxy, para el 15 de julio, tanto para Steam y para dispositivos móviles. Siguiente juego, Mullet Matchjack. Mira, pues otro juego de shooter. ¿Qué dan ganas de jugar estos juegos así? Siguiente juego, Gaucho, in the Graceland. Mira, algo de Latinoamérica. ¡A lo gaucho! ¡Pura Argentina! ¡Gaucho! Oh, no, es de Brasil. Argentina y Brasil. Revival, Recombination. Va a estar sí o sí para el 28 de junio. Mira, pu. Un juego hecho de Latinoamérica para Brasil y Argentina. Para todos los gauchos. Ya, siguiente juego, a ver. Otro más de tipo pixeleado. Novalands para el 22 de junio. No, pero nada más que decir, pues si más es increíble ver cómo van estrenando cada uno. ¿Te das cuenta? Es algo es algo. Pero da igual. Da igual. Frank, we've seen impressive, almost like unrealistic tech on display today. It's just a shame our viewers at home can't get their hands on some of that bleeding-edge hardware. Your concerns are both unnecessary and convenient, Sean. As the long-term vanguard of gaming, Alienware continues to offer high-end PC hardware. Considering their extraterrestrial origins, it comes as no surprise. Look, I don't know how to tell you this, Frankie, but they're not actually made by aliens. Websites in my trading model contain compelling evidence to the contrary, Sean. The truth is out there. Great. But let's do some truth-telling of our own. ¿Qué onda? Esa cabeza flotante. Es una computadora IA, di Toby. Alienware has been a part of my No me digáis que estos son puros PC gamer. Mira ese notebook. Alienware. ¿Ustedes saben cuánto sale un notebook gaming? ¿Estáis locos? A mí no me alcanza para comprar un tipo de PC gamer de esa marca. Yo no soy tan multimillonario de esa cuestión. Alienware lleva más de 20 años a la vanguardia de la informática, pero claro, pero si todos los productos de Alienware son tan caros, ese es el problema. Alienware giveaway goodness. Scan that code now. I mean, Frankie, can you believe this? We got an Alienware M18 laptop with an y más encima con un procesador i9. fine price point of 3.
Oh, it's enough to get anyone's blood pumping. As you know, Sean, I'm a network of predictive algorithms and generative software. I am fundamentally incapable of belief. Look, I understand. I also don't have blood. But Would you like me to procure blood, Sean? God, no! Absolutely not. Anything but that. Let's move on to literally anything else. Creepy. What's next? Well, this is a little awkward. Let's have a look at some incoming DLC for Vampire Survivors. Vampire Survivors. A ver. What if we gave it a spin? Ay, Dios mío, ¿a quién se acuerda del...? Por favor, esto me recordó el juego ese del... Se me olvida el nombre, ¿de cuál era? Esta es la presentación es más larga que la Xbox. Sí, normalmente los de PC Gaming es un poco más largo, a diferencia de los otros. Vampire Survivor para Xbox One, Xbox Series y para Steam. Ah, y también para teléfono, dispositivo móvil. We are only a couple months out from the full release of Baldur's Gate 3. Baldur's Gate 3, ¿ya? How excited I am to try out some of the character builds I've got going on up here. I'm thinking of running like a mage tank kind of vibe. And wait, Frank, can you generate like an awesome character art for me in like a D&D style? Like, look, I want to be a wizard, like fully Gandalf out with like a staff and like blasting spells like that. ¿No ha salido de Montaña Rusa? Sí, hace unos minutos atrás. Como un sucesor espiritual de Roller Coaster Tycoon. This was generated in seconds, while a professional artist's work would take hours, if not days. Yes, that is. Retrocédete un poco más atrás en el otro ahí que estoy transmitiendo de manera conjunta. Do you have any professional artist work? You know? O sea, un sucesor espiritual de Royal Coaster. Es otro. Extraordinaire at MASH. Here's an original animation for Larian's Baldur's Gate 3. My fellow adventurers, the road Yeah. to Baldur's Gate has been long. We have fought cultists of a strange new god, battled packs of fearsome gnolls, and gone toe-to-toe with creatures from beyond this plane. Today we faced our greatest foe yet. He was just so strong. And I think his blood was acid? I'm not sure how that even works, like anatomically. Tomorrow, we find higher ground, then rain down upon him with 100 arrows. No, first Oye, pero no, que no, ya que no me van a permitir, sí, lo sé. Quería aprovechar. grease and set it on fire. And if he attempts to escape the blaze, fear not, for I will keep my eye out for him. Please don't. Even Lae'zel's puns are more amusing. Among Githyanki, I am considered extremely humorous. Enough! We must defeat this foe. Somewhere within these twisted swamps dwells a hag who possesses a potent potion, an elixir that could grant us the ability to converse with the creature. However, attaining it will necessitate a trade. Give me his spleen. ¿Hacks? No, no creo. Nerves, friends. Tiene que, últimamente he estado poniendo muchas políticas en Twitch que lo van a implementar para julio, pero la gente y la mayoría empezaron a atacar y a oponerse a estas nuevas políticas que querían poner. I didn't know you speak frog. Gosh, I'm so sorry about yesterday. I'm so embarrassed. You know, ever since the hag turned me into a frog, I've been down in the dumps. Siguiente nivel. Ya, otro juego más, a ver.
Cities are incredibly hard to make in RPGs because you have to make sure that every Este es Baldur's Gate, ¿ya? You have to make sure that it's different, so you have to be incredibly creative. Given that the name of the game is Baldur's Gate, the city was really going to be the thing that people were going to be talking about. The city of Baldur's Gate is seamless, which it originally wasn't. You only can judge the game when you have all the components together, and if the mix doesn't work, we start over. At some point, he said, like, can't we just connect everything? And that was a very interesting day. One of the things that's done is it's brought a level of believability and immersion and also complexity that wouldn't have been there otherwise. Now it was this seamless, giant organism, and it really, really felt good. It's being able to look out of a window and see down the city slope, so you're seeing down toward the docks, and you're like, one of my teammates might be down there. They might be running around. Hacer una complejidad de una ciudad es más difícil. Almost. You start with a sketch, a very basic line, and then you just start adding layers and layers. We can put lots more of the city onto the screen than they could in 1998. So we can do something that is more immersive, richer, has more texture to it. It feels like you are walking around a place where there are lots and lots of people living their actual lives. Me imagino que tienen que recorrer prácticamente todo. And they react to every single thing. It's very alive in that sense. Every person that you meet in Baldur's Gate has got a story to them. All the things that you have done up to the city really matter. You can really feel the conclusion of everything just gathering there. Es que normalmente tú lo podías, si querías hacerlo de manera, tenés que hacerlo con otra plataforma. Y no tiene ningún problema. They all come to fruition in that lower city. And the great thing is, if you so choose, you can be another bad thing that's happening to the city. You can arrive and be like, this place is on fire, and then you can throw petrol all over it. During production, we felt like the city was our destination. We spent, I think, 3 times, 4 times as much effort on the city than we originally planned. But the result, the feeling of walking in there is just fantastic. You have this constant jostling of things that are very much of the real world, and then you can indulge in the completely fantastical. And then when you walk into the city, the noise of everybody talking to each other, the knowledge that everywhere you look, you can go there and you can do something, the knowledge that you can fly through it, it's great. So the thing that I was the most afraid of when we started making this game turned out to be the thing that I'm the most proud of. Baldur's Gate 3. Para el 31 de agosto de este año. Larian Studios breaks the classic RPG series out of a 2-decade retirement when Baldur's Gate 3 finally releases on August 31st. Up next, we're forging ahead with more fantasy as flame-headed fighters face ferocious foes in a co-op action roguelike. After all, what's a roguelike without an onslaught of algorithmic terrors? I feel like there's a lot of that going on around here lately. Anyways, here's the latest trailer for Ember Knights. Ya. Otro juego más pixeleado. Por favor. ¿Cuántos más juegos pixeleados tenemos? Pero como yo les dije, la presentación cada vez son más o menos unos 50 juegos. Más 20 de estrenos. A través de esta versión oficial. No sé cuánto llevamos. Van a cumplirse ya las 2 horas. Ya falta poquito nomás para cumplir 2 horas de transmisión. Este podría decirse que de todos los eventos, este es el más largo. A diferencia de los otros anteriores, a las que me ha tocado. Ember Knights está para Steam y Nintendo Switch. Ya. Vamos a la siguiente World Premiere. A ver. Por favor. ¿Qué es este juego? Por favor, ¿qué tipo de estreno es de este tipo de juego? ¿No creen?
Ay, Dios mío. No, no puede ser. Pues mira, ¿te dais cuenta? TerraTech Wars para Steam. Would you like the endless loop of terror, death, repeat in the upcoming stealth extraction horror, Macabre? In Macabre, you and your friends will team up to confront interdimensional terrors, venturing deep into unstable time risk tasked with uncovering the source of terrifying anomalies. A great way to enjoy the outdoors. Built in Unreal 5, this exclusive debut will be out later this year in early access. Ya, otro más, otra World Premiere. Ay, esto es más agotador cuando hay otro más. Ya, así que démosle nomás. Este es otro tipo de juego de terror, sí. No, está todo bien ahí. Macabre. O macabro. I call it the atomic space shifter. If anything goes wrong, not that it will. No, está. ¿Te fijáis o no? Folks have come up here looking for answers. It's weird. It's like time runs differently here. Guys, I think I got something. No, pero ahí está, mira. Buenísimo el juego. I can't believe it worked. This is it. This is the key to... Ah, you're alive. Ready to go back in? We thought we had billions of years before our sun died. We were wrong. Thousands of us answered the call, rallying to save those we can. Every one of our ships a ray of hope. Captain, it is up to you to find us a new home, so we can plant the future seeds of humankind. Copy. Plotting course now. Sector locked in. We are cleared to jump. Prepare for warp jump in 3, 2, 1. Ya. Sorry por un poquito la instrucción. Este es el siguiente juego. Este es Airless. Ya. Va a estar sí o sí para el próximo año, 2024. As great as Earthless looks, it makes you wonder, how are we in the real world going to fare when our big, beautiful sun enters its twilight years? Me, I'm optimistic. Who knows what we'll achieve by then?
Every billionaire-funded space rocket that detonates moments after takeoff is one more step on the winding road of progress. Up next, tie on those togas and make merry with fine wine. Nova Roma. Lead to this newest city builder. Here's a first look at Nova Roma. Ya, esta es la siguiente World Premiere. Y ya se van a cumplir las 2 horas aquí en esta transmisión en vivo y en directo con el evento de la PC Gaming Show. Más de 20 juegos en estreno, más de 50 juegos. Ay, Dios mío. De los creadores de Kingdom and Castle. Ahora es otro juego, pero ambientado en la época romana. ¡Ay, World Premiere! ¡Ay, original! No sé cuánto. Ya, pues, de Toby. ¡Ay, está bueno el Age Mythology! No, este no es el Age Mythology, este es otro. Está buena esa Mythology. Pero no. Esto es más constructivo. Construir tu propia ciudad. ¡Ay, Dios mío! Pero te cachaste, hay un sucesor espiritual de la Royal Coaster, por eso que sale otro juego. Es lo mismo lo que me pasó cuando yo hablé del Harvest Moon, ahora le cambiaron otro nombre, po. Histories of Season o algo así se llamaba el juego. Está hecho, po. Nova Roma para Epic Games y Steam. Hoy otro más. Otra World Premiere. ¿Ya? The Great War is over. All we want is to return home. Sí, pucha, no lo he visto, pero el real sucesor de Royal Coaster 3 fue de Planet Coaster. Había otro en desarrollo, pero que se parecía más a Treeville antes de un Royal Coaster. Estaba otro también, era el Theme Park. Había otro, en este caso, inspirado en los eventos reales. ¿Ya? None of us thought this part of the journey would be the most difficult. We still hope to see our home once again. O sea, es roller, es como los patines, roller. Across the endless snowfields of Siberia. Peleando en la estrategia en combates reales, ¿ya? White armies. Tú controlas el tren y a la gente. No entiendo. Lo que no entiendo es qué significa coaster. ¿Alguna vez hayas escuchado un tema de San Andreas de Royal Coaster? Hay una canción, no sé cuánto se llama. In order to survive. This is our last chance. Yo igual no entiendo el significado de coaster. Nunca lo entiendo. Train home. Es puro juego de guerra. Will you lead us? The Last Train Home de THQ Nordic estará para PC. Pairing squad tactics with historic inspiration, Last Train Home is based on real events in the aftermath of World War I. However, historians continue to uncover records describing train passengers travelling homewards, some dating as recently as 2023. Whether any train home is truly the last remains the subject of academic debate. History is clear on one thing though. Puppets can't be trusted. As proof, watch as Sesame Street meets survival horror in My Friendly Neighborhood. Hey Gordon, it's Kyle. Por favor. No, no, no. Head down to the Sunrise Street studio lot. The antenna activated itself last night. ¿Qué le hicieron a todos los personajes? Oh, Dios mío. You gotta get this done, man.
Bye. The last job of the day is always the worst. Ay, por favor, qué tétrico. Esto es peor que el de Plaza Sésamo. Ay, Dios mío. Qué terror, qué miedo. Another creepy game, sí. Da miedo. Da miedo. Let's do this. Por favor. Que después nos reten los otros de... Ay, por favor. ¿Qué le hicieron a ese pobre Big Bird? Ay, mira. No. Copy, copy. No, ahí está. My Friendly Neighborhood. Va a estar para el 18 de julio. Si siempre odiaste a Plaza Sésamo y los mopeds, este es tu juego. No, hay otro más. El topollillo también. El topollillo, pu. Ya. Siguiente juego. ¿Este cuál es? Fórmula 1. Nuevos circuitos. Mira, pu. Son puros juegos que tocaría el Germán o cualquier español. Acuérdate. Esos son los que más juegan, pu. Mira, pu. Fórmula 1. Managers 2023. Ah, o sea, tú diriges la escudería. Y más encima con un contenido deluxe más encima. Prefiero el clásico de Super Nintendo, The Zombie High My Neighborhood. I've identified a simple programming adjustment to target underrepresented segments of our audience demographic. Shall I execute it? Well, hell yeah, let's do it. Ah, cornering the V. Ay, por favor. Smart, very smart. Just not really Ahora vibe, but since we're on a time crunch. Esto es VTuber ya. Se convirtió en VTuber. Space with a trailer for Breath Edge 2. Ya. Ya, otra World Premiere. What the f... Lo viste, Ditobi, y lo estuviste ahí, se dan cuenta. Una VTuber. Ya, siguiente juego. Este ya es un juego de tipo de exploración. Pura reparación y toda la cosa. Pero ¿te dais cuenta o no? Pura reparación, mira. Ya, listo. Ya, salgamos de aquí, vamos. Salgamos, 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 salgamos. Pucha que metió la escoba. Ay, Dios mío. Bridgehead Edge, no sé, Bridge Edge 2. Para Steam en la lista de deseos. Siguiente juego. No me digáis que otro es Stardew Valley. Otro más. Otro más de Stardew Valley. Ay, puros juegos de granja. Esto es puros juegos de granja. Ay, Dios mío. Oh, ahora con mezcla de juegos de terror. Pero mira eso. Pero mira ese perro. Un corky. Comerciales.
No, por favor. Mira. Bloomtown, A Different Story. Bloomtown va a estar para Steam. Man, there are so many great video games in this year's show. Frank AI, what do we know about sand? Sand is a fine granular substance composed of mineral particles. It is finer than gravel, but coarser than silt. ¡Ay, Dios! But it's also a brand new survival game set in an alternate history where Austro-Hungarian soldiers smuggle space salvage across alien deserts. I don't understand that sentence. Would you like to hear more about sand types? Oh, no need. I'm about to know plenty. Let's take a look at sand. Ya, veamos otro juego. Veamos. Otra World Premiere. Hecho, orgullosamente hecho en Ucrania. Orgullosamente hecho por Ucrania. Ya, otro juego que es hecho por Ucrania. A ver cuál es. ¡Sorpréndame! Porque ya estamos llevando casi 2 horas y 10 minutos. Recién, 2 horas y 10 minutos. Oh, están hablando en ucraniano. Ay, pero mira esa pipa. Quiero tener una pipa así. Cuando ya esté viejo tendré mi pipa y estaré fumando. Tranquilito ahí. Con todas las consolas y mis juegos ahí, tranquilo. De un buen retiro. ¡Por Dios, mira! ¡Una araña! ¡Ay, parece un insecto robótico, mira! Recorriendo de un lugar a otro. ¿Pero se dan cuenta? ¡Ay, 3 comerciales me comí! ¡Ya, no se enoje, Ditobi! ¡Uy! ¡Ay, Ditobi, por Dios! San. Arena. Arena, playa y mar azul. Con deditos de... No, mejor no. Está para Steam. ¿Qué hace aquí? ¿Qué hace allá? Ah, me olvidé la letra ya. No me sé nada. Ya. Dune Awakening. Mira, este es del juego basado en de la saga de Frank Ever, Dune Awakening. For the big finale. If you like, I could fill the room with sand. That's a little Puchadito. literal, don't you think? But what if we had like costumes? Oh, Dune's got some really cool costumes. We have the still suits, the royal garments. Oh my god, I could dress up maybe as like a giant sandworm. It will require 3 million teraflops of processing power to render you as a sandworm, Sean. I mean, don't worry about it. We can. Oye, que le dieron con Dune. Es que el de la película de... Es que el de la película de Denis Villeneuve, pucha, que la rompió. Fue exitoso. Quería que fuera al estilo, como lo que se hubiera hecho como casi al estilo de Jodorowsky. Por eso que tiene mucha referencia, así, lo que se quería tratar de reembalsar. Ahora falta la segunda parte de la película y después vienen las otras. Frankie Ward? Do you still want to do the costumes bit, Sean? I want to do the Dune dress up bit so bad. I'm sorry, I tried to fire everyone and make money with computers. Shut up and put the... Me llamaría la atención de un juego o algo que tenga ese tráiler, y ese que se llama Arena. Frankie, would you do the honors? Yo no, se me hace más interesante recoger... interview with the team making a ¡Oiga! more sought after than a suitcase stuffed with spice melange. It's Dune Awakening. Ya, vamos con el siguiente juego. Oslo, Noruega.
Los noruegos. Norway. Pero mira los trajes, pu, mira. La story art, mira. Igual jamás en mi vida nunca había jugado el Doom. Había uno que estaba para PC, pero era más de tipo como de point and click. Había otro también, pero dejando un poco de lado las otras versiones de Doom, pues, probando algo más distinto, pero sí se mantienen las tres casas. Politics, they involve themselves in intrigue, they involve themselves in combat, they have to survive on the most dangerous planet in the universe. And through this experience, Todavía está en desarrollo, todavía no está listo el juego. Pero mira esos Funkos, tenían los personajes de ahí. so when Dune Awakening begins, you are a castaway on the planet in the deep desert, and all you have is a knife that you've made out of scrap metal. And you need to creep into enemy camps and knife them in the back and steal the water from their steel suits. By the end of the game, perhaps you're running a guild. You have a fleet of vehicles, ornithopters flying in formation, sandbikes cruising across the desert beneath them, tanks kicking up a cloud of dust as you drive to a spice blow in the distance in order to harvest with your guild. And you see in the distance another guild coming towards you, and just as you clash, you hear the rumble of a sandworm coming. That's combat in Dune Awakening. No, pero está bueno. Está muy bueno. I'm the game director on Dune Awakening. You start out in the desert, surviving, clinging to life, and in the end, you might become someone like the Baron Harkonnen, and then you try to cling to power. Arrakis is the most dangerous planet in the universe. Surviving on Arrakis means that you need to prepare for sandstorms, you need to find water, it's a constant threat against survival. Pero si de eso se trata, pum. Quien controla el Arrakis se controla prácticamente toda la galaxia, pum. De eso siempre se trataba la historia. ¿Ves? Es el libro más largo que he visto yo. Leerlo es bastante bien complejo, leer el libro de Doom de Frank Herbert. Yo lo tengo. Para mí sigue siendo la Biblia de la ciencia ficción, porque te da todo una complejidad tanto en la historia y de los personajes. Me faltan los otros libros de Doom para poder leer y terminar, porque es un libro bastante bien interesante. We have a concept called a Coriolis storm, and when it sweeps across the landscape, the sands shift, revealing new points of interest, hiding others, making the game renewed every week. Then we have Combined Arms. Combined Arms is our combination of vehicles, melee combat, range combat, and abilities all working together to create a seamless sandbox combat experience. And finally, we have expression and customization, which is really more than just talking about like the visual expression and customization, which of course we have armor sets and clothing and a robust character creation. But in addition to that, it's really about play the way you want to play. Do you want to be a trader? You can do that. Do you want to be a fighter? Of course you can do that. Do you want to be a spy? Maybe that's the gameplay you're looking for. All of these things built into these pillars. So, player, we've divided that into 4 parts. We think of them as survive, protect, expand, control. The survive part means that you're up against the planet itself and you're clinging onto life. In the protect phase, you've gathered some stuff, you might have a base, but you also want to make sure that nobody else comes to take it away from you, so you try to build defenses and make sure that your base is in the clear. Then, in the expand phase, you lift your gaze and you look around and you see that others have stuff as well, and you might want to take their stuff. Then, in the control phase, you may find yourself being a part of a guild or even the leader of a guild. Then, the goal is to control the flow of spice on Arrakis. However, you're never safe. There's always someone lurking around the corner. Can you really trust your second in command? So, the goal of the control phase is that you are clinging to control. Whenever you get into combat in the desert of Arrakis, try to get it over. Así que Doom Awakening también está en Steam. But the planet Arrakis itself is the greatest protagonist there Buen is. juego. Excelente presentación. Nada más que decir. Todavía está en desarrollo, pero va a estar listo sí o sí. And with that, the PC Gaming Show 2023 is done. And what a Por fin.
Más de 2 horas y 18 minutos. Esta ha sido la presentación más larga que hemos tenido en todos los eventos de la Summer Fest. Ah, bueno. Redeemable bozo, like a real human dumpster to pull that. So that's the end of Frank AI? You are getting the band back together? I mean, yeah, if we get another show next year, then yeah, you betcha. If? Well, you know, Dakota, you guy's pretty smart. I mean, I think he's actually the CEO now of PC Gamer and all subsidiary publications and IPs. I think he's got some really great ideas, but he also caddies for some very influential people on the golf course. Life comes at you fast, I guess. Either way, see you next year. Bye-bye. Bye. Bye. Ya, excelente. Ay, Dios mío. Ya. Ya, gente. Eso ha sido la presentación de la PC Gaming 2023 de parte de PC Gamer. Justo en el momento. ya no pudiste ya. Lo perdiste. Ya, listo, gente. Esa ha sido la presentación. Ha sido un poquito más largo de lo que había imaginado. Imagínense. Así que por lo menos habrá que esperar. Ya, resumiendo. La presentación estuvo muy buena. Ha habido juegos que han estado estrenando. Sobre todo algunos que están ahí mostrando en lo pleno desarrollo. Más o menos, 2 horas y 15 minutos. Bueno, en este caso aquí fueron 2 horas y 20. Ahora, 2 horas y 20. Ha sido por lo menos una de las mejores presentaciones, hablando de varios desarrollos y todo lo demás. 20 juegos que se cumplieron, 50 juegos que se mostraron, más 20 que fueron con estreno y todo. Ha sido una excelente presentación, así que por lo menos la nota le doy un 6.8. 6.8 igual. Un 6.8 y por lo menos ha sido buenísimo. Y con esta presentación de PC Gaming Show de este año, no olvidemos de que mañana se nos viene las dos últimas presentaciones en este caso. Mañana a la 1 se nos viene Ubisoft Forward. A la 1 van a empezar, así que nosotros vamos a empezar un poquito antes. A las 10 para la 1. Y el último para el cierre, que es a las 6, se nos viene la Capcom Showcase, donde se van a mostrar algunos jueguitos más de parte de Capcom. Y eso sería todo. Pero a menos de que haya otro evento, ahí vamos a estar cubriendo. Pero igual tengo que estar coordinándome con el tema de los tiempos, porque algunas veces tengo que hacerlo. Así que a partir de la próxima semana vamos a estar retomando con todos los juegos como Fall Guys, Fallout, Fortnite, Red Dead Redemption y el Uncharted. Así que igual ha sido un evento bastante espectacular. Para que ustedes no se pierdan, también está los otros eventos anteriores para que ustedes lo vean la repetición y obviamente dejen su like y compartan. Así que, gente, muchísimas gracias a todos ustedes. Agradecer a Ditobi, gracias Noelio, gracias Kinitsu, gracias a todos los demás que estuvieron durante esta semana donde habíamos partido todas las presentaciones de los eventos y todo lo demás. Y obviamente agradecer primero, a ver, ¿quién fue quien dio? Ah, ahí está, Vapor, el Chum Vapor. Así que muchísimas gracias por el follow. Así que de nada, gente, mañana lo estaremos viendo en la Ubisoft Forward para este año. Así que les deseamos a todos que tengan una excelente semana. Así que gracias por todo. Vamos a cerrar. Vamos a dejar con el temita ahora en este caso, con lo que hemos venido. Así que gracias, nos vemos mañana. Y ahí estaremos ahí con las siguientes transmisiones, con los siguientes gameplays, a ver si tratamos de sobrevivir. Así que muchas gracias por todo, chiquillos. Eso. Nos vemos. Esto fue Ensei Event PC Gaming Show. Mañana estaremos con Ubisoft Forward y Capcom Showcase. Eso. Buenas noches. Buenas noches, Ditobi. Buenas noches, Noelio. Nos vemos.